Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios sigui bendiciona bo ricamente riba e dia precioso aki. Amen. Cada dia cu Dios duna nos ta un dia precioso. Nos ta akinan pa sigui comparti e palabra di Dios cu bo, pa alerta tur nos oyentenan. Nos ta den temponan final di iglesia aki na tera y nos ta mira hopi cos pasando rond mundo. No tin no di bira intrankil, busca Dios, so Dios tin e contesta y e solucion. Nos ta na capitulo diestres di Revelacion. Nos a detené hopi den e promé dos versíkulonan pa splika e promé bestia, pero awe nos ta bai sigui avansá un poko mas den dje. Nos a toka un alabansa i despues bin bèk ku bo den Revelashon kapítulo diestres, e tempunan final i e personahenan prinsipal den último tempu. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Bienaventurado el hombre que tiene en ti sus fuerzas, en cuyo corazón están tus caminos. Atravesando el valle de lágrimas tú lo cambias en fuente cuando la lluvia llena los estanques. Atravesando el valle de lágrimas tú lo cambias en fuente cuando la lluvia llena los estanques. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Bienaventurado el pueblo que sabe aclamarte, andará, oh Jehová, a la luz de tu rostro, y en tu nombre se alegrará todo el día, y en tu justicia será enaltecido. En tu nombre se alegrará todo el día, en tu justicia será enaltecido. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo, Bienaventurado el varón que no anduvo en consejos de malos, ni estuvo en caminos de pecadores, ni en silla de encarnecedores se ha sentado, sino que en la ley de Jehová está su delicia, y en su ley medita de día y de noche. Será como árbol plantado junto a corrientes de agua, que da su fruto a su tiempo y su hoja no cae, y todo lo que hace prosperará. Te amo. Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Tanten, tanten bo no apsta Cristo Jesus den bo kurason, difícil bo bisa ku bo stima Dios. So, ta ora nos entrega nos kurason na Señor, Dios ta kambia nos di tal manera, duna nos su presensia ku nos por stim'é. Pero promé ku esei nos ta kere den dje, nos ta bisa nos stima Dios, pero nos promé ku bini tres aña mi ta stima Dios, pasobra mi ta biba un bida ku no ta kuadra. Mi ta kere den Dios i mi ta kere sirbié, sí, ta dos kos diferente. Si bo den biba konsientemente den piká, biba den fornikashon, por ehèmpel, òf adulterio, òf bo ta hòrta, tur e kosnan ei, bo ta bisa bo stima Dios, pero bo no stima Dios. Ora bo a entregá bo kurason na dje, Dios ta libra nos di e kosnan ei. E ta hasi nos liber di tal manera ku nos por stim'é. Anto ora nos stima un hende, nos no ta hasié dolor. Dios kushina bo rikamente. Nos ta bai mesora den kapítulo diestres di Revelashon. Nos ta bai hasi un orashon i despues nos ta bini den mensahe ku bo. Gloria a Dios. Tata Celestial, Dios di gloria, mira awor nos ta bai trese bo palabra, Señor. Abo ministra nos pa medio di di bo palabra, Señor. Abo habri nos entendimento pa comprende bo palabra. Mira cada un cu ta scucha nos, Señor. Abo ministra na cada bida mientras bo palabra ta bai sali. Abo toca cada curason, Dios. Liberta, sana, Señor, den nomber di Jesus. Mi ta yama bo danki. Amen. Amen. Nos ta comparti un esnan cu lo mira e grabacion aki. Nos ta comparti un plachi. ku ta reflehá kapítulo diestres di Revelashon ku ta papia e tres personahenan prinsipal den último tempu. E anto e plachi ku nos ta kompartiendo awor aki, bo tene, bo ta mira tres bestia riba dje. Esun rèks mas abou, ta mi rèks mas abou, mi ta diciendo ku ta wak e tambe segun mi. Einan bo ta mira e dragon, kual ta representá Satanas. Anto bo ta mira riba e dragon un bestia ku dos kachu. Nan a pinta manera un lizard einan. Pero ento bo ta bisa un karné ku dos kachu ku ta simbolisá òf nan a pinta einan ta nos a pone e plachi ei. Pero e plachi ta kuadra kompletamente. Tin dos kachu si, pero mester wak mas dilanti ki ta papia di. Un karné ku dos kachu ta representá e profeta falsu. Ya karné ta representá un bestia mansu. Hesus ta wòrdu presentá komo e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Dus enemigu gusta imitá. Nos ta mira un karné ku dos kachu ku ta representá e profeta falsu. I nos ta mira otro un bestia ku tin shete kabes tambe ku dies kachu ku ta representá e antikristu ku ta bin for di e teritorio di Europa, dies pais ta dun'é forsa. Ya, nos a lesa, nos lesa atrobe versíkulo un i dos, nos a lesa e bia pasá, nos dici lesa atrobe di Apokalipsis diestres, un i dos. I e tabata pará riba e santu kantu di laman. Nan nos a bisa kaba mester A Ami tabata pará i yo me paré. Sa Juan ta papiando bira. I mi a mira un bestia ta subi i sali for di den laman, i e tabatin dies kachu i shete kabes, i riba su kachunan tabatin dies diadema, i riba su kabesnan tabatin nòmbernan di blasfemia. Ya nos a mira kaba ku e ta representá e antikristo, anto e shete. Shete kabesnan ta representá shete imperio opresor na Israel. Di shete ta e Roma rebibá ku ta e Europa komun. E tin dies kachu, dies pais lo uni huntu, dies rei lo uni huntu pa duna nan poder na e antikristu. Diadema ta papia di realesa, e tin un nomber blasfema, nan lo blasfema Dios grandemente den e gran tribulashon. E bestia subi for di laman, laman ta representa nashonnan, representa hendenan, dus e bestia aki ta sali un hende for di tur e hendenan ku tin riba mundu aki. Nos sigui bai, versíkulo dos. I e bestia ku mi a mira tabata manera un leopardo, i su pianan tabata manera pia di ber, i su boka manera boka di leon. I e dragon a dun'é su poder i su trono i gran outoridat. E bestia aki ta den Daniel shete shete, bo ta hende kome kachu chikitu te antikristu. E bestia antikristu su proceder nos a wak caba den programa anterior, mi sa si bo tin e plachi na man di e bestianan di Daniel. Cu Dios ta mira e e reinonan aki como bestianan, bo ta mira e scherm su nan bo ta mirando e estatua cu Nabucodonosor a mira den su soño, el a mira e imperionan como un estatua grandi di oro diferente material y cada bes e material ta bira menos fuerte, oro, despues bin plata, brons, lodo mezcla cu ter heru, despues lodo mezcla cu heru. Ta nifica cu ta imperionan grandi, poderoso, pero cada bes e poder dje imperio ta bira menos, te ta yega na e parti abou dos pianan cu ta E ropa komun e ta heru ku lodo mesklá. Kumesa lodo ku heru difísil pa meskla. E ropa komun tin paisnan ku konosé sistema sosialista, demokratiko. Anto bo tin e paisnan ku ta bin for di e parti mas pariba ya, ku ta mas paisnan ku ta tin gobiernonan komunista, diktaktoral. Anto bo ta ripará ku nan no ta ta un pleito grandi awor aki, ya. Hulanda tin oposishon ke pa Hulanda bula afó. Añosnan atras kaba mas ku dies aña Inglatera a bula afó. Polonia no ta eens ku nan maneho di imigrantenan. Italia ku Spaña den pleito ku otro, dus e ta frágil, ta un poderoso paisnan ku a uni huntu pero nan ta frágil. Anto dies lo uni huntu anto e ta bisa den Daniel shete ta un kachu chikitu ku lo sali ya anto esei ta e antikristu ku ta Daniel ku Juan Juan ta papia di dje den kapitulo diestres ya e bestia di Juan aki e tin karakteristika di leopardo, bok, ber, lehon en tur e karakteristikanan di e Imperionan a tin promé ku esaki. Bo ta mira kinan ku e dragon a dun'é su poder i grandi potestat. Satanas nunka a duna niun hende su poder, ni kompartié. Hesus so el a ofresé un bia, pero pa mas poder, Hesus mester a rekonosé, grodia i ador'é. Pero akinan e sa ku su tempu a keda poko tempu, shete aña, por ta kinan ku el a ofresé su poder a tres aña i mei. Anto el a duna e antikristu su poder i outoridat. Nos lesa, sigui lesa bai. I mi a mira un di su kabesnan komo si fuera esaki a wòrdu heridá pa muri, i su i su herida fatal a wòrdu kurá. I henter tera a keda asombrá i a sigui tras di e bestia. I nan a adorá e dragon. Amèn. Dus e ta mira kinan ku un di su seis kabesnan komo herida di morto. Esaki por tin diferente aplikashon, ya, diferente aplikashon, aplikashon. Amen. Pasobra e kabes ta representá e reinonan. Dus por ta ta Europa Komun, e union di e Europa Komun ta risibí un golpe fuerte. Anto ku ta dreig na e. E bestaan e eksistensia di Europa Komun. Nos a bisa Europa Komun ta Roma rebibá, dus e teritorio ku Imperio Romano ta a lanta un imperio di Europa Komun. Anto Europa Komun ta representá tambe e di shete kabes di bestia. Si nos a mira den programa anterior ku e kabes ta representá reinonan opresor na Israel. Anto e di shete kabes Cual ta e Roma robibá, rebibá, e pianan di e estatua di Daniel, cu ta consisti di dies cachu cu lo ricibi un herida di morto. Pues e dies cachunan ei ta dies pais cu bin mas huntu, dies reinan cu a bin huntu, dies pais cu a bin huntu, y por ta ta nan a ricibi un herida di morto. Daniel, e e vision di Daniel den capitulo shete, Daniel ta mira cu lan di e cachu chikitu tres oro ranca, dus tres reino di e diesnan lo wòrdu bensí, lo wòrdu ranká, lo ta tres miembro di Europa Komun, e por ta un lucha òf guera fuerte pa tuma e poder di Europa Komun, ku lo produsí un herida di morto ku ta ataká eksistensia di Europa Komun. E kos ku mi ta lesa aki. E escritor ke a scribi el mas ku 35 aña atras. Awe nos ta mira kon Trump ta dreig Europa Komun. Mi ta kere e ta esaki ta e herida di morto. Pasobra dor di Trump su punto di bista bo ta mira ku Europa Komun a bai investeer mas. Nan ke para riba nan mes. Dus nan a bira eigenlijk mas fuerte ku nan ta ta. Naturalmente huntu ku Merka nan ta hopi fuerte. Sin Merca nan ta dje fuerte pero nan a bay cuminsa inverti den nan aparato di guera pero semper nan laga Merca protege nan anto nan ta inverti den programanan socialista comunista y ke goberna bida di hende pero awor Merca bisa boso ta mes zorg pa boso proteccion boso mira con nan ta inverti den esey despues no ta keda den situacion di Trump a kita e herida di morto pero cu nan mes bay otro. E por ta tambe ku te antikristu mes ta sufri un herida di morto den e lucha di guera pa e e toma di kontrol di Europa komun òf a su politika pro-Israel. Bo sa ku bo mira tin seis pais a bolbe uni kontra Israel, Fransia, India, si mi tera Alemania, ya pa motibu di e palestinonan. Anto e antikristu aki lo bay sera un pakto ku Israel, dus lo e ta pro Israel i p'esei por ta lo haña pleitu. Amen. Dus e lo sera un pakto ku Israel asina e rapto kuminsá i e lo dura tres aña i mei. So na mitar di esaki lo e lo e kibra e pakto ku e tin ku Israel. Dus e ria di morto aki, amen, Bo ta representá tambe, si bo mira e shete paisnan, e di seis pais ta Roma, ya. Anto Roma a kai, Imperio Romano, pero a bisa el a biba bek na un herida di morto. E sistema tur kos a sigui, e manera ku di gobernashon ku Imperio Romano a bin kuné a sigui. Anto riba e mesun teritorio a lanta atrobe un imperio ku ta Europa Komun. Den caso asina bo por bisa ora ta e hereda di morto cu su yaga a wordo cura ya. Dus sete anticristo tambe ta un bala un cristian cu a keda atras a dal un bala y el a wordo usa di manera special e kita bisa henter tera versiculo tres e ultimo parti y se maravilló toda la tierra en pos de la bestia. Henter tera keda asombrá I a sigui tras di e bestia. Ora e antikristu a tuma kontrol di Europa Komun, tur hende ta keda maraviyá i rekonosé komo lider. Te ainda tin hende ta bisa, Ai, Obama, Obama ta esun di mas lif, Obama mi stim'é, Obama ta kiko. Mientras tanto, bíblikamente, si bo mira Obama, tur e kosnan ku el a hasi, e ta para p'e huntu ku e demokratnan aya na Merka, ta un yu di diabel. E ta kontra di Dios su palabra. Asina tambe nan lo adorá e anticristo aki. Versículo kuater. I nan a adorá e dragon, pasobra el a duna su outoridat na e bestia. I nan a adorá e bestia, bisando, Ken ta manera e bestia, i ken ta kapas pa hasi gera kontra dje? Amèn. Nan ta adorá e dragon. E dragon ta nifiká Satanas. Pa medio di e bestia nan ta adorá Satanas. Semper tin hende ta adorá Antes taña ta un kos, antes taña nan ta kima hende e hasi den bruanan ke esei nan. Awoki na televishon hende ta mira destino, el a bira publikamente, tin iglesianan satan di satanas, tin marcha sataniko, tur e kosnan ei ta wòrdu permití. Dus den e tempu nan lo adorá satanas i tambe nan lo adorá e bestia, e antikristu. Nan lo adorá e antikristu i satanas no ta reklamá esaki. Pasobra adorando e anticristo nan ta adorando Satanas ku a dun'é poder. I e anticristo lo ta e punto di kontakto di Satanas pa e punto di kontakto direkto i personal pa ku ser humano. Pa medio di dje e ta tin su influensha riba e ser humano. I wak hende bisa, Ken es semehante? Ken ta papiamentu? Ken Ken ta manera e bestia aki, i ken ta kapas pa hasié ku e guera kontra dje? Amén. E ta un persona masha karismátiko, un persona di dushi labia, un persona tres bia mas karismátiko ku Obama, ya, anto ku gran poder i ku solushon, un persona inteligente. Versíkulo sinku. I a wòrdu duná na dje un boka ku tabata papia palabranan arogante i blasfemia. E outoridat pa aktua 42 luna largu a wòrdu duná na dje. Amèn. Lo e papia blasfemia, blasfemá Dios públikamente, i e lo proklamá tur hende liber di restrikshon religioso, i nan lo keré. Pero tantu Satanas komo e antikristu sa ku nan dia ta kontá 42 luna. Dus, de último tres aña i meinan di e gran di e tribulashon, einan lo haya total poder i lo mustra tur lokual di maldat ku e tin riba dje. 42 luna ta ta tres aña di mei. E último tres aña i mei di e tribulashon. Versíkulo seis. I el a habri su boka pa blasfemiá Dios. Pa blasfemá su nòmber i su tabernakel, esta esnan ku ta biba den shelu. Amén, manera hasiendo un kampaña polítiko públikamente maldishonando Dios, maldishoná e nòmber di Dios i e tabernákulo di Dios, esnan ku ta skapa di dje den rapto dje iglesia, tur esnan ku a bai ariba, bai laga e mundu aki, lo e maldishoná públikamente tur lokual ku ta adorashon na Dios. Versíkulo shete. I el a wòrdu pèrmití pa hasi guera ku e santunan. Amèn, el a wòrdu pèrmití. Den tribulashon, gran tribulashon, ya e Satanas lo haña total poder, pero Dios ta pèrmitié. Asta, asta e den su poder ta limitá. E no por hasi nada si Dios no pèrmitié. Unda Dios ta hasi maldatnan, Dios ta permití Satanas hasi e maldatnan ei. Shete, Le fue dado hacer guerra contra los santos, a permitié. I ke ta bisa? Pa vense nan. Vencerlos. Ya. E 144 mil testigunan, bo ta kòrda 144 mil a wòrdu seyá? Mi a kòmbersá ku un prima stimá di mi, anto Den Juan, Hesus ta bisa, Mi tin otro karnénan ku no ta dje e kurá aki. So promé Testigu di Jehová nan ta bisa ku ta 144 mil Testigu di Jehová so ta bai ariba ku tantu ya a Awor ku bo a konfrontá ku esei, bisa, No, e e si e ora Hesus a bisa, Mi tin otro karné ku no ta di e redil aki, papiando ku e hudiunan, e otro karnénan ku ke mene tabata e paganonan. So Hesus ora el a bini el a dirigi su mes na hudiunan solamente. Aki aya el a papia ku algun hende, e muher samaritana, e muher di Serofonisia, ku no tabata hudiu, pero esei primeramente m'a bin pa e shunan. Anto el a bisa e israelitanan, Mi tin otro karné ku no dje kurá aki, refiriendo na nos. Mi prima ta bisa, No, ta e 54 mil testigu di Jehovanan ku lo bai shelu. Bon ya nan ta kambia nan prome nan prome nan ta 144 mil Jehová so ta bai shelu awor a kambi'é esaki pero kestion e ta bisa el a hasi guera kontra e santunan ken kontra ken a hasi guera kontra e 144 mil mishoneronan ku juist a keda atras pasobra si nan ta kere den Cristo Hesus nan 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 lo a bai shelu ta 144 mil hudiu awor testigo Jehová ta bisa ta 144 mil hudiu testigo Jehová ke meri anto ora bo mustra nan den e palabra ku nan doktrina ta robes ta eror nan bisa no nos a iluminashon nan a kambia Dios bo ta rekonosé ora ei ku lokual ku bo ta prediká no ta kuadra loke bai a iluminashon awor bo ta kambia asina konstantemente ta kambia di ponensia. Pero ken ku ta keda hasi guera ku e 144 mil hudiunan ku ta wòrdu seyá den kapítulo 7? Ku ta e misioneronan e tempu ei ku ta biba e palabra di Dios, no nos pagano, pero e hudiunan awor ta nos tempu. Ta tin dos testigu tambe ku ta bin na Israel pa testifiká, i esnan miyones di hende lo kombertí den gran tribulashon. Anto kontra esakinan e antikristu lo hasi guera. Amen, i Dios lo permití e vense nan. E bisa tambe. I outoridat riba tur tribu i pueblo i lenga i nashon a wòrdu duná na dje. Amen. Outoridat riba tur tribu, lenga i nashon a wòrdu duná na dje. E poder i influensia di e antikristu ku ta na Europa lo ekstendé riba henter mundu. Merka pa e tempu a kai kaba. Mira ta su ultimo roseanan e ta hala jammer genoeg son di un bon gobierno awor aki pero su ultimo roseanan ta halando na mitad di gran tribulacion e anticristo lo haya poder riba rond mundo nos riba dos minuut solamente pa sigui bak un tiki mas. I tur ku ta biba riba tera lo ador'é, tur esnan ku nan nòmber no a wòrdu skirbí desde fundashon di mundu den e buki di bida di e Lamchi ku a wòrdu matá. Amen. Tur ta riba tera. Ki versikulo ei ta? Versikulo Ocho. Ocho. Amen. Nan lo adorá e antikristu aki. Amen. Nan lo ador'é. Nan lo glorifik'é via satélite, via televishon. Nan lo mir'é i nan lo ador'é, nan lo kere den dje. Versikulo nuebe. Esun ku tin orea, laga e tende. Amen Dios ta alerta nos for dje awor aki, laga nos skucha, no laga nos un pasa den situashonnan aki. E gran tribulashon no ta pa nos, e ta pa esunnan ku no ta kere den Señor. Si bo no ta kere awe apsepta Kristu Hesus, nos ban ku Señor. Amen Te kere nos laga e ta akinan, si e tempu a avansa, otro siman, otro siman e otro programa. Nos ta kuminsá na versíkulo dies. Dios benshoná bo rikamente te na otro oportunidat. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Bienaventurado el hombre que tiene en ti sus fuerzas, en cuyo corazón están tus caminos. Atravesando el valle de lágrimas tú lo cambias en fuente cuando la lluvia llena los estanques. Atravesando el valle de lágrimas tú lo cambias en fuente cuando la lluvia llena los estanques. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios de los cielos, te amo Dios de mi vida, te amo porque en mi vida has hecho grandes maravillas. Te amo Dios. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.